Kita panggilkan kepada peserta yang kedua, pemegang nomor undian 048, 048, harap ke pentas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemegang nomor undian 048 akan membacakan pada maqra' وتندب زيارة القبور للرجال sampai وليسلم الزائر, halaman 351. Bismillahirrahmanirrahim. وتندب زيارة القبور للرجال. روى مسلم عن بريدة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. قال في شرح المهذب: واختلف العلماء في دخول النساء فيه، والمختار عند أصحابنا أنهن لا يدخلن في ضمير الرجال، وتكره للنساء لقلة صبرهن وكثرة جزعهن، وقيل تحرم. قاله الشيخ في المهذب، واستدل بحديث أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم لعن زوارات القبور، رواه الترمذي وغيره، وقال حسن صحيح. وضم في شرح المهذب إلى شيخ صاحب البيان، والدائر على ألسنة ضم زاي زوارات، جمع زوار، جمع زائرة سماعا وزائر قياسا. وقيل تباح إذا أمنت الفتنة عملا بالأصل، والحديث فيما إذا ترتب عليها بكاء ونوح وتعديد كعادتهن. وفهم المصنف الإباحة من حكاية الرافعي عدم الكراهة، وتابعه في الروضة وشرح المهذب، وذكر فيه حمل الحديث على ما ذكر، وإن الاحتياط للعجوز ترك الزيارة لظاهر الحديث. Dan disunatkan menziarahi kubur bagi laki-laki. Mengriwayat oleh Muslim daripada Buraidah. Katanya, telah bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saya pernah melarang kalian daripada menziarahi kubur, maka sekarang ziarahilah." Komentar Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, dan berbedalah pendapat ulama pada masuk perempuan dalam hadis tersebut. Dan pendapat yang kuat di sisi ashabina, sesungguhnya perempuan tidak masuk dalam dhamir laki-laki. Dan dimakruhkan menziarahi kubur bagi perempuan karena kesabaran mereka sedikit dan karena banyak kegundahan mereka. Dan dikatakan orang, ada yang berpendapat haram hukumnya menziarahi kubur bagi perempuan. Demikian telah mengomentar oleh Abu Isa Asy-Syirazi dalam kitab Muhadzab. Dan berpijak pada hadis Abi Hurairah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat perempuan-perempuan yang menziarahi kubur. Yang mana hadis tersebut telah diriwayat oleh Tirmizi dan selainnya daripada perawi-perawi hadis. Dan kata perawi, hadis tersebut merupakan hadis hasan sahih. Dan Imam Nawawi menggabung dalam Syarah Muhadzab pendapat Syekh Sahib Bayan. Dan perputaran atas ucapan orang Arab, bacaannya dhammah zai pada zawarat, yang merupakan jamak zawar. dan juga merupakan jamak kiasi ma'i daripada zairah dan jamak kiasi daripada zair. Cukup. Surah. Jadi, huköm meuziarahi kubu teuhadab ureuëng agam nyoe sunat. Hadis daripada hadis Muslim, hadis riwayat Muslim nyang riwayat daripada Buraidah. Geukheun lé Buraidah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, peue neukheun lé Nabi, "Lôn ka lheueh lôn larang, ka na pernah lôn larang ureuëng droe daripada meuziarahi kubur." Dalam artian, lé Nabi na pernah geularang geutanyoe meuziarahi kubur. Maka meunyoe jinoe, silahkan berziarah. Dalam artian, Nabi óh lheueh geutham, jinoe teuma ka geuyue. Komentar Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, oleh ulama berbeda pendapat keu teuntang itamong ureuëng inong lam hadis tersebut. Peue keuh na rôh ureuëng inong nyang lam hadis nyan ataupun hana? Nyoe ulama berbeda-beda pendapat. Sedangkan pendapat nyang mukhtar, pendapat nyang kuat di sisi ashabina, ureuëng inong hana itamong dalam damir ureuëng agam, yaitu ku, nyan hana itamong ureuëng inong. Sedangkan meuziarahi kubur untuk ureuëng inong, nyoe huköm jih meukruh. Alasan jih karena ureuëng inong nyoe jieb that keusabaran untuk menghadapi musibah dan le keugundahan. Makna jih, makna le keugundahan, le keusedihan ureuëng inong, bagah sedih. Dan na peundapat jih nyang menyatakan hareuem meuziarahi kubur untuk ureuëng inong. Nyan peundapat nyan juga ka lheueh geupeundapat oleh Abu Ishaq Asy-Syirazi dalam kitabnya Syarah Muhadzab. Dan oleh Abu Ishaq Asy-Syirazi geucok dali ataupun berpijak bak hadis Abi Hurairah, nyang mana Rasulullah geulaknat ureuëng inong nyang meuziarahi kubur, nyang mana hadis nyan ka lheueh geuriwayat oleh Tirmizi dan selainnya daripada perawi-perawi hadis yang lain seperti Ibnu Majah. Dan hadis tersebut merupakan hadis hasan sahih. Makna jih, dari satu segi hadis tersebut hasan dan segi yang lain hadis tersebut sahih. Dan lé Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab ataupun Majmu' na disebutkan pendapat Sahib Bayan, yang mana Sahib Bayan juga berpendapat sedemikian, yaitu haram menziarahi kubur bagi perempuan. Dan mengenai bak hadis zawarat, inan nyang berlaku lisan ureuëng Arab, nyang geupakée, sering geupakée ngon dhammah za, yaitu zuwarat. Nyang mana zawarat merupakan jamak daripada zawar. Nyang mufrad jih adalah zairah. Nyan berarti zawar nyan jamak, jamak sima'i dah. Meunyoe tapeugah zawar nyan mufrad jih zair, nyan berarti jamak kiasi. Cukup. Sekarang isykal. Matan, wa tukrahu linnisa'i liqillati sabrihinna wa kasrati jaza'ihinna. Inan geupeugah meukruh bagi ureuëng inong untuk ziarah kubur. Keu illah jih, karena dit that saba, alian le keugundahan. Meunyoe takalon illat di sinan geuba, meunyoe tabandeng ngon ureuëng inong jinoe, ha meukruh. Huköm jih ha meukruh. Sabab takalon ureuëng inong jinoe khém-khém keudroe geujak bak kubu, hana meukli pih. Bahkan meunyoe na lakoe geuh nyang hana paih, meudoa maté ju. Ha. Mak meunyoe ka lagée nyan, pat keu iduek meukruh, berarti sunat cit bagi ureuëng inong. Óh ka lagée nyan, jitamonglah ureuëng inong dalam damir ureuëng agam. Jadi, pada dasarnya, al-hukmu yaduru ma'al illah. Memang huköm nyoe na ilat. Jadi, liqillati sabrihinna nyan, nyan inan terhadap ureuëng inong menjadi madhannah. Makna jih, memang madhannah ureuëng inong that saba untuk menghadapi musibah. Sehingga dalam kaedah, al-hukmu idza nuta bil madhannah la farqa bainal wujud wal adam. Jinoe jeuet takalon kaedah nyan, meunyoe madhannah hana pandang lé peue na peue hana. Teuma jinoe ka beutôi-beutôi hana. Ka beutôi-beutôi hana. Meunyoe madhannah kan galom teujadi. Jadi galom teujadi nyan meukruh. Meujinoe ka teujadi ureuëng inong nyan cit memang han gundah. Pat lé madhannah. Hana lé madhannah inan. Dunia kan meunyoe madhannah nyan jih hana geutinjau per afra, hana geutinjau afra ureuëng inong, geukalon ureuëng inong nyan leumo. Nyoe memang madhannah ureuëng inong. Sangkaan memang ureuëng inong nyan madhannah jih adalah dip menghadapi keusabaran. Droeneuh kalon hana geukalon individu ureuëng inong. Jadi meunyoe takalon ureuëng inong meusu saboh dayah nyoe tayue jak bak kubu. Hana ka klik keunan, dong keudroe keunan. Nyan kiban manyang? Kan han jeuet lé dan jaweueb dah peran. Kan pada kalon keupada jamaah. Nyan kiban ka. Hai maksud lôn tuan, maksud afrad inan hana geukalon keujadian. Hana kalon keujadian. Watée hana kalon keujadian, kiban keuh teujadi? Kiban keuh tahuköm bila hana keujadian? Untuk geuhuköm jih, angkeuh rot madhannah tersebut. Lagée umpama, bak bandingan ureuëng inong, takalon ureuëng inong nyang kon mahram hareuem. Teuma inoe na agoe ureuëng tuha di takalon. Ilat hareuem jih karena bersyahwat, karena meusyahwat takalon. Ma ureuëng tuha nyang ka utok yok-yok. Nyan meunyoe ureuëng tuha utok yok teukeudi hana ureuëng muda, ilakée. Ha, keunyan. Teuma meunyoe di sinoe, ha. Ha, keunyan muphom madhannah inan, Teungku. Memang ka sangkaan syahwat. Ureuëng inong nyan memang ka sangkaan syahwat. Ilat hana lé inan. Hana lé. Madhannah sagai. Sangkaan syahwat. Nah, ka jeuet. Bak that mantong. Jadi ureuëng nyoe wayub ladôm, kon mandum. Watée geudeungoe madhannah geukhém, geuteupeue. Geuteupeue nyan basa Arab. Ladôm. Makna hana geuteupeue. Ci peugah lé goe beumangat kamoe deungoe. Kiban muphom madhannah nyan. Sabe-sabe takheun-kheun madhannah. Di watée takalon madhannah. Deungoe beugét. Takalon musta'mal jih ban non za. Teuma madhannah. Berarti inan idong teumpat zat, karena inan isim makan. Tapi nyoe bak makna dasar memang zat. Idong surah berarti pada tempat zat. Dan itulah madhannah. Pada tempat sangkaan. Man tanyoe ka sering taucapkan madhannah. Ya ke? Tempat sangkaan. Nyan makna, nyan muphom jih kiban. Ci peugah sigoe, beumuphom kamoe. Teuh pertanyaan kan? Nyang tanyoe hana muphom kamoe lom. Kamoe nyan mewakili lôn, lôn nyang peugah. Muphom daripada madhannah, hana terjadi ilat ataupun hana terjadi sesuatu, namun ata nyan na disangka untuk terjadi. Ilôn, lôn tanyong lé kiban ka muphom. Deungon gaya nyang laén lom. Rasanya ka saboh, nyang laén lom. Madhannah syahwat contoh. Ci peugah juga, kiban madhannah syahwat. Berarti makna madhannah syahwat, tempat sangkaan syahwat. Berarti ureuëng inong nyang kon mahram. Memang tempat sangkaan syahwat, walaupun hana meusyahwat. Tempat sangkaan syahwat walaupun hana meusyahwat. Nah, tempat sangkaan nyan peue deh, tempat sangkaan. Tempat dugaan, nah. Hana bahasa laén. Baik tempat sangkaan, baik tempat dugaan, laén-laén lom. Jadi, untuk memahami makna, jih tetap berpijak pada musta'mal jih. Ya. Za. Makna za sangkaan. Berarti madhannah tempat sangkaan. Madhannah syahwat, berarti tempat sangkaan syahwat. Bak lagée bak contoh ureuëng ka tuha bunoe. Nyan madhannah syahwat dia. Memang disangka inan, walaupun hana syahwat, tapi memang madhannah roh syahwat. Hai nyoe keuh. Contoh jih si ureuëng tuha. Nyang bak surah madhannah syahwat. Nyang bak surah madhannah syahwat. Buka, muphom, muphom, cuman lagée nyang ka peugah nyan beutôi cit. Cuma nyang maksud lôn bunoe, kadang neuteuoh peugah laén deungon cara nyang laén lom, beumangat tadeungoe. Ya, keu iéleumé, adak-adek geutanyoe nyang na yup, nyang galak muphom, nyang hana muphom lom, warna madhannah nyan. Kemudian, bacut teuk neucikheun sigoe kaedah nyang neupeugah bunoe ngon basa Arab. Al-hukmu idza nita bil madhannah la farqa bainal wujudi wal adam. Makna jih? Hukum apabila disangkut paut ataupun berkaitan dengan madhannah, nyoe hana geukalon lé rot wujud ilat ataupun rot hananya ilat. Contoh jih? Contoh jih, bak masalah hareuem kalon ureuëng inong. Keujadian madhannah jih, berarti keujadian jih bak ureuëng tuha. Nyan inan hana lé ilat inan. Hana lé ilat beusyahwat. Peu kheueh hana lé huköm inan? Hana. Karena di saat huköm ka geusangkot paut bak madhannah, hana geutinjau lé, keu na ilat keu hana, hana geutinjau lé. Lagée nyan. Ya, syukran. Cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta yang barusan tampil, pemegang nomor undian 048, atas nama Henry Hermayadi, utusan dari Kabupaten Pidie.